extrait, donc vous imaginez, vous pouvez imaginer Jeanne Plante en Juliette, quoi. Parce que c'est, sinon, je c'est n'ai pas crédible. Ni la voix ni le physique. Voilà, Juliette. Sinon, ce ne sera pas crédible. C'est un rôle de composition. Voilà, c'est un rôle de composition. Tout à fait, c'est ça. C'est un rôle de position. Introduction. Ce n'est pas une chanson cochonne. Parce que là, on voit. Bah, quand même. Ah, t'as pas compris la. Alors, regarde. Ici. Quand ouais, c'est l'endroit où il y a la touille. Je ne sais pas si vous connaissez ça. Moi, je dis la touille. C'est l'endroit la pompe, où on perd. Oh, la pompe. Voilà. C'est pas que ça vient du pompé d'habitude. C'est pas la pompe. Le prompteur imaginaire, voilà. Donc, quand je vais faire d'une façon naturelle, c'est que je ne sais plus le texte. Bon, ben, j'y vais. Ouais, vas-y. Introduis. C'était un soir d'été, ébroué de soleil, hein, comme on n'en fait plus, vraiment d'un autre monde. Ils vendaient des ice cream aux clients des hôtels, aux jeunettes dorées, mais moi, j'étais trop ronde. Un cornet de citron et ses lèvres groseilles, un petit pot de fraise, une œillade profonde, puis, du bout de ma langue, à tirer ses prunelles, à plonger dans mes seins à peine une seconde. Le mien ne vendait rien, mais c'était bien l'été. Enfin, je renaissais de mes nuits de carême. Lui, il était gourmand, un souffle d'affamé, et le goût persistant du sel sur nos problèmes. Et ses larmes rentraient et ses cris effarés, quand je mordais sa joue, quand je hurlais « Je t'aime » et ses manières gauches, un peu désabusées. Cela concorde bien, c'est peut-être le même. C'était un soir d'été, ça dura peu de temps. Il avait, paraît-il, une vie pas facile. Dans sa poche, une femme, peut-être des enfants. Il valait mieux ne pas faire la difficile. C'était bien en été, mais dans une autre ville. Et le prénom diverge, ce n'est pas évident. Celui que j'ai connu avait de si longs cils, et il mettait pour jouir à peine trop de temps. Il m'appelait mon ange. Il m'appelait mon ange, notre enquête progresse. Il m'appelait Pacha, trésor, petit panda, madame de Volange, certains soirs albatros. Moi la nuit, Lolita, un peu trop vaniteux, un peu trop tête en l'air, qui grave des serments, et puis qui disparaît, cruel, indifférent, un côté monte en l'air. Oui mais quand il te prend, il te berce à l'aimer. Étrange rencontre qui aujourd'hui libère un fantôme entre nous. Mais laissons le passer, qu'importe si c'est lui ou un autre ou son frère. Nous trouverons, je crois, de quoi nous consoler. Quel curieux hasard qui ce soir donne chair à ce vieux souvenir. Mais laissons le passer, qu'importe si c'est lui. Abandonnons l'affaire, nous saurons, vous et moi, comment nous consoler.